Na Vosa Vakaibalebale wase 16. Sa nei koya na tamata me vakarautaka na lomana, ia sa vu mai vei Jiova na vosa me kaya mai. A nona ivalavala kece ga na tamata sa savasava e matana, ia sa vakatovolea na yalo o Jiova. Mo vakalaiva vei Jiova na nomu cakacaka, ena vakataudeitaki kina na nanuma ni lomamu. Sa cakava na ka kece ga ko Jiova me nona, io, na tamata ca tale ga ki na siga ca. Sa ka vakasisila vei Jiova ko ira yadua sa viavialevu. Ke ra veitauri liga, era na sega ni dro bula rawa mai na cudruvi. Ena yalololoma kei na dina sa sava tani kina na caka cala. Ia ena rerevaki Jiova ga sa ra dro tani kina na tamata mai na ca. Ni sa vinaka vei Jiova na ivalavala ni tamata, sa lewai ira na nona meca me ra veivinakati kaya. Sa vinaka na ka lailai kei na yalododonu, ka ca na iyau levu ni sa yali na ivalavala dodonu. Na loma ni tamata sa vakananuma na nona sala, ia ko Jiova ga sa lewa na nona ilakolako. A vosa vakaturaga sa tu ena gusuna na tui, ni sa lewa sa sega ni cala na gusuna. A vatu ni bibi kei na ivakarau ni bibi e dodonu sa nei Jiova. Sa nona cakacaka na vatu ni bibi kece ga ena taga, a ka era vakasisila kina na tui ni ra sa ivalavala ca. Ni sa vakataudeitaki na itikotiko vakaturaga ena cakacaka dodonu ga, a ka era sa vinakata ko ira na tui na tebe ni gusu sa vosa vakadodonu, ka ra sa lomani koya sa vosa vakadodonu ga. A cudru ni tui sa vakataki ira na italaki ni mate, ia na tamata vuku ena vakamalumalumutaka. Ena rarama ni matana na tui sa tu na bula, kei na nona yalovinaka sa vaka na o ni uca taumuri. Na kena vinaka me rawata na vuku, ka ca me rawata na koula. Kei na rawata na yalomatua sa ka me digitaki, ia na rawata na siliva e sega ni vaka kina. Sa nona salatu na yalododonu me lako tani mai na ca. Sa maroroya na yalona ko koya sa raica vinaka na nona sala. Sa liu na viavialevu, ia sa muri na rusa. A sa liu na yalo viavialevu, ia sa muri na bale. E vinaka me tiko na yalomalumalumu kei ira na yalomalua, ka ca ni vakaivotavota vata kei ira na viavialevu ena itoki ni valu. O koya sa lewa vakavinaka na ka ena kune ka vinaka, kei koya sa vakararavi vei Jiova sa na kalougata ga. O koya sa lomavuku ena vakatokai me yalomatua, ia ni sa kamikamica na tebe ni gusu, sa na tubu kina na ka e vakavulici. Sa ivurevure ni waibula na yalovuku vua sa taukena, ia na nodra ivakavuvuli na lialia sa ka lialia ga. A lomana na vuku sa vakavukuya na gusuna, ka sa kuria na ivakavuvuli ni tebe ni gusuna. A vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, ka sa kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Sa dua na sala sa rairai dodonu vua na tamata, ia na kena iotioti na sala ga ni mate. O koya sa cakacaka, sa cakacaka ena vukuna ga, ni sa garova na ka vua na gusuna. O koya sa yalo ca sa dau kelia na ca, ka sa vaka e tu ena tebe ni gusuna na bukawaqa. A tamata yalo vakatani sa kaburaka na veileti, kei koya na daukakase sa tawasei ira era veiwekani dina. A tamata ivalavala kaukauwa sa vecea na kai nona, ka sa tubera ena sala e sega ni vinaka. Sa bobo mada na matana me vakasama na ka vakatani, ni sa yavala na tebe ni gusuna sa vakayacora na ca. A isala vakaiukuuku na ulu sika, ni sa kune ena sala ni valavala dodonu. Sa vinaka cake ko koya sa berabera ni cudru ka ca na tamata qaqa. O koya tale ga sa lewa na yalona vei koya sa kaba e dua na koro. Sa ia na vakawiri madigi, ia sa mai vei Jiova duadua ga na kena lewa. Wase 17. Sa vinaka e dua na tiki ni madrai wale kei na vakacegu, ka ca ni oso na vale ena imadrali ni sa tu kina na veileti. Na dauveiqaravi vuku ena turaga vua na gone vakaturaga sa ia na veivakamaduataki, ka na votai vata tale ga kei ira na veitacini. A kuro sa yaga me vakatovolei kina na siliva, kei na lovo me vakatovolei kina na koula. Ia sa vakatovolea na yalo ko Jiova, a tamata ca sa vakarorogo ki na tebe ni gusu lasu, ka sa vakatu daligana na daulasu ki na yame ca. O koya sa vakalialia na dravudravua sa beitaki koya, ka buli koya. O koya tale ga sa rekitaka na ca ena sega ga ni donu. Sa nodra isala vakaturaga na qase na makubudra, ka sa nodra iukuuku na gone na tamadra. Sa sega ni kilikili kaya na lialia na vosa vakaturaga, ka sega sara ni kilikili kaya na turaga na tebe ni gusu daulasu. Sa vatu talei na iloloma e matana na kena itaukei, a yasana kece e gole kina sa vakayaco ka kina. O koya sa ubia na caka cala sa segata na loloma. Ia ko koya sa dau cavuta na ka sa tawasei ira era veiwekani dina. Sa coba vakalevu na vunau vua na yalomatua, ka vakalailai ni tau vakadrau na kuita vua na lialia. Sa gumatua tiko na tamata ca me talaidredre, o koya ena talai kina vua na italaki loma kaukauwa. E vinaka vua na tamata ni rau sota kaya na pera sa kovei na luvena, ka ca vua ni rau sota kaya na lialia ni sa lialia mai. O koya sa sauma na vinaka ena ca, ena sega ni yali mai na nona vale na ca. Sa vaka ni dola wai e dua na ivakatekivu ni veileti, ia ni sa bera ni tubu cake na veileti, mo kua so kina. O koya sa vakadonuya na tamata ca kei koya sa vakacalai koya na caka dodonu, rau sa vakasisila ruarua vei Jiova. A cava na betena na kena ivoli vua na lialia me voli vuku kina, ni sa sega ni lomana kina? Sa loloma tiko ena veigauna kece na wekana na tamata, ka sa vaka na tacina ena gauna ni rarawa. A tamata sa sega ni vakayalo sa veitauriliga, ka veiyalayalatitaki koya me isosomi ni kai nona. O koya sa vinakata na veileti sa vinakata na caka cala. Ko koya sa vakacereceretaka na nona katuba sa qara na mate. Ko koya sa lomatakelo ena sega ni kune ka vinaka. O koya tale ga sa yame vakatani ena lutu ki na ca. O koya sa sucu na luvena ka tamata lialia sa na nona kina na rarawa, ka na sega ni marau vua na tamai koya sa sesewa. Na loma dau marau sa wai yaga, ia na yalo sa mavoa sa ivakamamaca ni sui. Na tamata ca sa kauta mai na lomaserena na itautauri me vakatanitaka na nodra lewa na mataveilewai. Sa tu ga vua na yalomatua na vuku, ia na matana na lialia sa rai ki na iyalayala kei vuravura. Sa ka ni rarawa vei tamana na gone sesewa, kei na ka gaga vua ka vakasucuma. Sa sega tale ga ni vinaka me cudruvi koya sa yalododonu, se me yaviti ira na turaga me isau ni ka dodonu. Ko koya sa kila vuku sa tarova na nona vosa. Ia sa dau yalovinaka na tamata yalomatua. Ni sa tiko lo na lialia, sa nanumi me tamata vuku. Ka ni sa qamuta na gusuna, sa nanumi ni tamata yaloqaseqase. Wase 18. Ni sa tawasei koya tani na tamata, sa qara na ka e domona, a sa veivorati kei na vuku kece. Sa sega ni reki ni vuli vuku na lialia, sa reki ga ni tukuna na lomana. Ni sa lako mai na tamata ca, sa lako tale ga mai na veibeci. A veivakamaduataki tale ga kei na veivakalialiai. Na vosa ni gusu ni tamata sa vaka na wai titobu, kei na ivurevure ni vuku sa vaka na uciwai drodro. Sa sega ni vinaka na vinakata na tamata ca, me vukica kina na yalododonu ni sa lewai. Na tebe ni gusu ni tamata lialia sa goleva na veileti, ia na gusuna sa kere kuita. Na gusu ni tamata lialia sa rusa kina ko koya, kei na tebe ni gusuna sa icori ni yalona. A vosa ni daukakase sa vaka na vue, ka sa lau ki na vu ni loma ni tamata. O koya tale ga e gu ca ena nona cakacaka, sa rau veitacini kei koya na dauvakacaca. Na yaca i Jiova sa vale cecere kaukauwa, sa dro kina na yalododonu ka sa bula. E iyau ni tamata vutuniyau sa nona koro kaukauwa, ka sa vakasama ko koya ni sa vaka na bai cecere. Sa liu ena loma ni tamata na viavialevu, a sa qai tarava na rusa. Ka sa liu na yalomalumalumu, a sa muri na vakarokorokotaki. O koya sa vosa ena ka ni sa bera ni rogoca, sa ka lialia vua, ka sa ka me madua kina. A yalo ni tamata sa vosota rawa ni sa tauvimate. Ia na yalo sa mavoa, ko cei sa vosota rawa? A loma ni tamata yalomatua sa rawata na vuku, kei na daligana na yalo vuku sa gu ni kila na ka. A nona isolisoli na tamata sa vakararawataki koya, ka sa kauti koya ki na matadra na tamata turaga. Ko koya sa tukuna taumada na nona ka e veiletitaki sa rairai dodonu ga, Ia sa tarava mai na kai nona ka vakatarogi koya. Sa tinia na veileti na vakawiri madigi, ka sa lewa rawa vei rau na kaukauwa. Na veitacini erau veimecaki sa dredre, ka rawarawa na koro kaukauwa. Ia na nodrau veileti sa vaka na isogo ni vale kaukauwa. Ena vua ni gusuna sa na maumau kina na kete ni tamata. Ena vakamaumautaki tale ga ena ka e tubu mai na tebe ni gusuna. Na mate kei na bula sa rawa ena yame ni tamata. Ia ko koya sa vinakata sa na kania na vuana. O koya sa kunea e dua me watina sa kunea na ka vinaka, ka sa rawata na loloma mai vei Jiova. Sa ia na vakamamasu na tamata dravudravua, ia na vutuniyau sa vosa vakaukauwa ga. A tamata sa vakaveiwekani tiko kei na lewe vuqa sa vakaveiwekani kei na rusa. Ia sa dua na wekada sa veikabiti dina sara ka sa sega ni vaka kina na veitacini. Wase 19. Sa vinaka ko koya na dravudravua sa muria na nona yalododonu, ka sa ca ko koya na vosa veve ka sa lialia. A sega tale ga ni vinaka ni leca ka na yalo. Ia ko koya sa totolo na yavana sa cala. A lialia ni tamata sa sese kina na nona ivalavala. Ia sa didi vei Jiova na lomana. Sa lewe vuqa na wekana na tamata vutuniyau. Ia ko koya sa dravudravua sa tawase tani mai vua na kai nona. A dau tukutuku lasu ena sega ni donu. Ia ko koya sa vosa lasu ena sega ni droa bula. Era lewe vuqa era na via vakalolomataki koya na Turaga. Ia na tamata kece ga era via veitauvata kaya sa dau soli ka. Ko ira kece ga era veitacini kei na tamata dravudravua era sa cati koya. Ia sa na vakaivei na nodra via veiyawaki kaya na wekana? Sa cici muri ira ena vosa ka ra sega ga. O koya sa rawata na vuku sa lomana na yalona. O koya sa taura tiko na yalomatua ena kune ka vinaka. A dau tukutuku lasu ena sega ni donu. Ia ko koya sa vosa lasu ena rusa. Sa sega ni kilikili kaya na lialia na reki, ka sega sara ni kilikili kaya na tamata wale me lewai ira na Turaga. A nona yalomatua na tamata sa vakaberabera kina na nona cudru, ka sa ka e rogo vinaka kina ni sa sega ni cudruvaka na cala. Sa vaka na tagi ni laioni na cudru ni tui, ka sa vaka na kena tau na tegu ki na co na nona loloma. Na gone tagane lialia sa vu ni rarawa vei tamana. Ia na nona veileti na yalewa vakawati na tuturu e sega ni mudu. A vale kei na iyau na ka era taukena na qase. Ia sa mai vei Jiova ga na yalewa vakawati sa yalomatua. A vuce sa na vu ni moce lutu. Ia na yalo dau guca ena viakana. O koya sa muria na vunau sa maroroya na yalona. Ia ko koya sa vakaweletaka na nona ivalavala ena mate. Sa ia na soli ka vei Jiova ko koya sa lomani ira na dravudravua. Ia na ka sa solia ko koya ena saumi tale vua. Mo vakanakuitataka na luvemu ni sa vinaka rawa kina. Ia ni sa tagi me kakua ni lekaleka kina na lomamu. A tamata dau cudru vakalevu ena cudruvi kina. Ia ni ko sa vakabulai koya, ko na baci oca tale vakarua. Mo rogoca na vunau ka vakabauta na ivakavuvuli, mo vuku kina ena nomu gauna mai muri. E levu na ka e nanuma kina na loma ni tamata. Ia sa na tu ga na lewa i Jiova. Ni sa yalololoma na tamata sa dau vinakati kina ko koya. Ia sa vinaka na tamata dravudravua ka ca na tamata dau lasu. Sa vu ni bula na rerevaki Jiova. Ia ena tiko vakasautu na kena itaukei. Ena sega na ca me yacovi koya. A tamata vucesa sa tonisua na kena ena dari, ka sa bese ni kauta tale ki na gusuna. Mo yavita a dauveivakalialiai, ena lomakasa kina ko koya sa sega ni vuku. Ia mo vunauci koya sa yalomatua, ena kila ka kina ko koya. O koya sa ivalavala vakaukauwa vei tamana, ka vakasavi tinana, sa gone e veivakamaduataki ka veivakarogocataki. Na luvequ, mo kakua ni rogoca na ivakavuvuli, mo vuki tani kina mai na vosa vuku. A dautukutuku lasu sa beca na veilewai. Ia na gusudra na tamata ca sa tiloma na ivalavala ca. Sa vakarautaki na cudruvi me kedra na tamata be, kei na kuita ki na dakudra na lialia. Wase 20. A dauveivakalialiai na waini, a daucudru na yaqona. Ia ko ira kece era vakacalai kina era sa sega ni vuku. Sa vaka na tagi ni laioni na cudru ni tui. O koya sa vakacudrui koya sa caka ca ki na yalona dina. Sa ka ena dokai kina na tamata ni sa cegu mai na veileti. Ia na yalo lialia era na dui via kauwai kina. Ni sa liliwa, ena sega ni via cuki were na vucesa. O koya ena vosai kena ena vula i katakata, ka na sega ga. Sa wai titobu na lewa ena loma ni tamata, ia na tamata vuku ena takiva mai. Era lewe vuqa na tamata era na dui tukuna yadua na nodra yalo vinaka, ia ko cei me kunea rawa e dua na tamata lomadina? Sa muria na nona yalodina na yalododonu, era sa kalougata na luvena era taravi koya. A tui sa tiko ena itikotiko ni veilewai. Sa vakaseva tani ena matana na ka ca kece ga. O cei me kaya rawa, au sa vakasavasavataka na yaloqu, au sa savasava mai na noqu ivalavala ca? A ivakabibi lasu kei na ivakarau lasu sa cata sara ruarua ko Jiova. Ia na gone sa kilai ena nona ivalavala, se savasava ka dodonu na nona cakacaka se segai. A daliga rogo kei na mata rai sa bulia ruarua ko Jiova. Kakua ni ko vinakata na moce, de ko dravudravua mai. Me yadra mada na matamu, ko na qai vakamamautaki ena kakana. Sa ka ca, sa ka ca, e kaya ko koya sa via volia. Ia ni sa lako tani yani, sa qai vakacaucautaka. Sa tu na koula kei na rupi e vuqa. Ia sa ka talei duadua ga na tebe ni gusu vuku. Mo kauta na nona isulu sa ia na veiyalayalati ena vuku ni kai tani, ka mo kauta na nona ivakadinadina ena vukuna na yalewa tani. Sa kamikamica vua na tamata na kakana ni lasu. Ia e muri ena sinai na gusuna ena laqere. A ka ena kiti sa vakataudeitaki ena bose. Ia ni sa lewai vinaka mada, mo qai ia na ivalu. O koya sa lako voli ka dau kakase sa tukuna na ka e tabu ni tukuni. Ia mo kakua kina ni veiriti kaya, sa vosa veicavilaki. O koya sa rukaki tamana se tinana ena bokoci na nona cina me butobuto loaloa sara. A iyau sa na taukeni vakusarawa beka ena ivakatekivu, ia na kena iotioti ena sega ni kalougata. Mo kakua ni kaya, au na sauma na ca. Mo waraki Jiova ga, ka na vakabulai iko. A ka ca sara vei Jiova na ivakabibi lasu. Ia na ivakarau ni bibi lasu sa sega ni vinaka. Sa vu mai vei Jiova na nona ilakolako na tamata. Ia mo qai kila vakaivei na tamata na nona sala? Sa tacori na tamata ni sa kania na ka tabu, ni bubului oti ka qai taroga e muri. A tui vuku sa vakasevi ira na tamata ca, ka butuki ira e ruku ni yava ni qiqi ni sila. Na yalo ni tamata sa cina e Jiova, sa cinava na tikina kece e lomana. A yalo loloma kei na yalodina na ivakabula ni tui. Ia na itutu ni nona itikotiko vakaturaga na yalo loloma. Sa nodra ka ni lagilagi na cauravou ni ra sa kaukauwa, kei na nodra iukuuku na qase na ulu sika. A vuya e loaloa na isava ni ca, ia na kuita sa kena isava ni loma ni tamata. Emeni.